Njengekhehla ngizonitshela Jesus. ukuthi ibambe ngakho madodana, nikade lokhu nalokhu nalokhu, ngoba sesiyahamba thina. My God. Nani bomama nentombi, nigadisise Jesus. because you want to walk with the Lord. Othi ngoba ungcwele, kufuna sihambe sinjani? Ma esengibiza ngokade ngangiprofetha abazala ngimncane ukuthi uzoba umfundisi, uzoba umpostoli, but mzwane ekhuluma nami was very clear. He said, "You are going to speak about holiness. Number two, you will never part with my word." My God. Two types of the words ours: the rhema, that is when the Spirit of the living God speaks, then I listen carefully. Ma behumusha izilimi noma besho ama-prophecies, kwashiwo kumina, into engigijima nayo. Jesus. Okunye, the logos, the written word, izwi iBhayibheli, angihlukani nalo. Leli nje lilanywa amaningi, amanye asekhaya. Yini indaba kwathiwa ngigijime nezwi nje? Thirdly, miracle must always be there. If there is a sick person, he must come. Amen. Because sengifikile kwathiwa ngigijime nokukhululeka labagulayo My Jesus. nabanama-problems khona. Abantu abathi noma bekholwa, bokholwa kabuhlungu, lo muntu unenkinga zekweleti zamashonisa. My God. Wayiqala eganga ekonateli.